हाजरी महफिल, आ मौलवी साहेब की तकरीर थी, बोल भरेली तकरीर थी, अपना बजा ना दिल ने ठंडक मिली। हवे आशा राखू छू के आ महफिल बाद नरगिस भाई ना हाथ नू बनावेलू दूध अपना पेट ने पण ठंडक दे। जो दिल ने ठंडक मिली तो पेट ने पण ठंडक नी जरूर छे। कदम कदम पे अली को पुकारते रहना, कदम कदम पे अली को पुकारते रहना, कदम कदम पे अली को पुकारते रहना। हाजरी महफिल हजी महफिल चालू छे। हवे खरेखर हजी हमणा तमने कही दियो प्रमुख साहेब उभेला सामे जवान, जवान ना मानद मंत्री जवान, जवान ना मौलवी साहेब जवान, जवान ना कशीदार पड़वा वालाओ जवान। हवे आपणा जवान मा झाकीरो वधवामां छे अने एक झाकीर के जे खास माजुंगाथी आवेल छे, शानदार कशीदो तमने रसूलनी शान मा संभळावशे। ए झाकीर के जे बे दिवस त्यां खाधा नथी પીધા નથી અને રસૂલ ની શાન માં પોતાનો કશીદો તૈયાર કર્યા છે, તો આશા રાખું છું કે આ પબ્લિક નો પૂરો સાથ મળશે અને રસૂલ ની શાન માં પોતાનો શાનદાર કશીદો સંભળાવશે। બારાએ ખુશનુદીએ ઇમામે સમાના બાવા સે બુલંદ સલવા બારાએ ખુશનુદીએ ઇમામે સમાના બાવા સે બુલંદ સલવા નામ નથી બોલ્યો તો ઝાકીર પોતાના કશીદા તૈયાર કરેલા ઉભા થઈ ગયા છે, પણ ટાઈમ જાય છે, તમારો સલવાનો જોશ ઓછો થતો આવે છે ને અહીંયા પાન ઉપર આઈસ્ત્રાત ઉપર ટાઈમ જાય છે, ઝાકીરો લોકોનો જોશ વધતો જાય છે, ખબર નથી પડતી પબ્લિકમાં કઈ ફેર છે કે ઝાકીરોમાં ફેર છે। આશા રાખું છું કે કાઈ પણ બે માં સરખું મળશે, સલવાતનો જોશ વધતો જશે, કશીદાઓનો જોશ પણ વધતો જશે। હવે આ ઝાકીર ભાઈ દાનિશ મોહમ્મદ હુસૈન જેવા રસૂલ નિશાનમાં પોતાનો કશીદો સંભળાવશે। બારાએ ખુશનુદીએ ઇમામે ઝમાના બાબા સિમરન સલવાન اولنا محمد واوسطنا محمد واخرنا محمد وكلنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى محمد بيتا میرے آقا میرے مولا میرے آقا ہوئے بیتا جانا ہو اے دل
شاید جو کہنا ہو بعد میں ان سے کہنا جو کہنا ہو بعد میں ان سے کہنا تو آقا کے پہلے قدم چوم لے پاسِ الفت یہی ہے کہ وہاں کی زمین پر قدم جب کے رکھنا وہاں کی زمین پر قدم جب کے رکھنا تو زمین کو خدا کی قسم چوم لینا شاعری لگتا لگتا جن محمد نام آوے غزل میں محمد کا جب نام آئے تو لکھنے سے پہلے قلم چوم لینا کہ غزل میں محمد کا جب نام آئے تو لکھنے سے پہلے قلم چوم لینا سننے والے اور محمد کے نام لینے والے کتنے بہت بڑے بیٹھے ہیں تو سنیے میرے کلام ذرا جور سے بابا سے بلند صلوات کرو تو میرا دل بھی خوش ہو جائے اللہ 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 لا الہ الا
এই ঝুলো কোন ঝুলারে ছে জিবরি আয়ে ঝুলা ঝুলানে লোরিয়া দে রহমান জিবরি আয়ে ঝুলা ঝুলানে লোরিয়া দে রহমান সুকে ছে জিবরি না সামন করে সো যাও রহমতে আলম সো যাও সো যাও রহমতে আলম মই আপ পর কুরবান নবি মেরে আল্লাহ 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 লা ইলাহা ইল্লাহু আল্লাহ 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 পুতলা চাঁদ কা টুকড়া এক নূর কা পুতলা চাঁদ কা টুকড়া হক কা প্যারা রসূল নবি মেরে আল্লাহ আল্লাহ আল্লাহু লা ইলাহা ইল্লাহু আল্লাহ আল্লাহ আল্লাহু ગુજરાતી તો બધા બોલે છે, આપણી જમાતમાં ઉર્દુ પણ બોલવા વાળા છે, પણ ફરી માશાલ્લાહ ખૂબી આ છે કે આપણી જમાતમાં ફ્રેન્ચ રિસર્ચ કરવા વાળા પણ છે. અને તમને ખબર છે કે દર ખુશાલીમાં એહલે બેત ની શાનમાં આપણને દરરોજ ફ્રેન્ચી તકરીરો સંભળાવે છે. એ હું વિનંતી કરીશ ભાઈ ગુલામ રઝા અકબર અલી ફિદા હુસેન પાસે કે રસૂલ ની શાનમાં કે જે રિસર્ચ કરીને ફ્રેન્ચીમાં આપણને સંભળાવે. ખુદાવંદા આને ઓર ને ટોપિક આપે કે દર ખુશાલીમાં એહલે બેત ની શાનમાં ઓર ને ઓર રિસર્ચ કરીને આપણને કાંઈક ને કાંઈક સંભળાવે. બારા એ ખુશન દીએ ઇમામ એ જમાના આવાઝ ઇબ્રાહીમ સલ્લલ્લાહ અલયહી de sa compagnie. Sa conduite sociale doit être un signe de sa cordialité. Le saint prophète a dit, il y a deux traits de caractère qui conduiront plus que toute autre chose ma umma au paradis. Ce sont la piété et la politesse. Une fois alors qu'il parlait aux Hachimites, le saint prophète leur a dit, puisque vous ne pouvez pas gagner les cœurs de tout le peuple par votre fortune, essayez de les gagner par l'amitié et les bonnes manières. L'imam al-Bakir a dit, celui qui a la foi la plus parfaite est celui qui a les meilleures manières et les meilleures habitudes. L'imam al-Sadiq a dit, les bonnes manières font fondre le péché de la même façon que le soleil fait fondre la neige. Et comme vous avez demandé de définir les bonnes manières, l'imam al-Sadiq répondit, soyez courtois, parlez d'une façon plaisante et recevez votre frère de foi aimablement. Il ajouta aussi, les mauvaises manières détruisent la foi de la même façon que le vinaigre détruit le miel. Les mauvaises manières n'indisposent pas seulement les autres, mais elles tourmentent aussi celui qui y encourt. Respectez les règles de conduite sociale. Outre le principe général selon lequel on doit avoir envers les autres une conduite fondée sur la cordialité et la politesse, certaines règles importantes
concernant l'étiquette ont été mentionnés par le prophète et les imams. Le saint prophète a dit: si n'importe lequel d'entre vous aime vraiment un frère musulman, il doit lui demander son nom, le nom de son père et la famille à laquelle il appartient. Il est nécessaire qu'il connaisse les détails de son ami, autrement l'amitié n'aurait pas de sens. Le saint prophète a décrit l'un des signes de la compétence de quelqu'un dans les termes suivants. C'est lorsque l'un de vous rencontre une personne et qu'il a envie de savoir qui elle est et d'où elle vient, mais la quitte avant de l'avoir interrogée à ce sujet. Donc, l'un des principes de la conduite sociale veut que nous nous présentions à ceux que nous rencontrons et que nous nous fassions connaître les uns aux autres nos noms et nos adresses. Lorsque deux personnes se parlent, leur langage doit être poli et plaisant. Le saint prophète a dit: celui qui se montre respectueux et aimable avec son frère musulman et calme ses inquiétudes en lui parlant sera béni par Allah. Les règles de la conduite conventionnelle islamique veulent aussi que l'on serre la main des visiteurs, que l'on essaye respectueusement et que l'on s'assied respectueusement devant eux et que l'on les serre convenablement. Le saint prophète répartissait d'une façon égale son attention entre ses compagnons. Tantôt il regardait celui-ci, tantôt celui-là. Il n'étendait jamais les pieds en présence des autres. Si quelqu'un lui serrait la main, il ne retirait jamais la sienne avant que l'autre ne le fasse. Une fois que les gens eurent compris cette habitude chez le prophète, ils évitèrent dorénavant de garder sa main dans la leur pendant longtemps. Cette habitude a été recommandée aux autres aussi. Si quelqu'un vous serre la main, ne la retirez pas avant qu'il ait retiré la sienne. Similairement, si quelqu'un vient vous voir, ne le quittez pas avant qu'il prenne lui-même congé. Si quelqu'un est en train de vous parler de quelque chose, écoutez-le jusqu'à ce qu'il ait terminé. L'accueil est là-dessus. Le saint prophète, sallallahu alayhi wa sallam, a dit: si quelqu'un vient vous rendre visite, il est en droit d'attendre que vous l'accueillez chaleureusement à son arrivée et que vous le raccompagniez au... C'est faire preuve de bonne manière que de raccompagner un autre au moment de son départ jusqu'à la porte extérieure de la maison, et donc de lui montrer le respect et l'amour. L'imam al-Sadiq a dit: un jour, le commandeur des croyants voyageait avec un dhimmi, c'est-à-dire un incroyant sous la protection du gouvernement islamique. Il ne l'avait pas reconnu et ne savait pas que c'était le calife des musulmans à cette époque-là. Le dhimmi a demandé à l'imam où il allait. L'imam Ali a répondu: il est allé à Koufa. Au moment où leurs chemins se sont séparés, le dhimmi ne remarqua que son compagnon musulman continuait à l'accompagner. Aussitôt lui demanda-t-il: n'as-tu pas dit que tu allais à Koufa? Si, je l'ai bien dit, répondit l'imam. Ne fais-tu pas fausse route? S'étonna le dhimmi. Je connais mon chemin, dit l'imam. Alors pourquoi viens-tu avec moi? C'est une règle de bonne manière que d'accompagner pendant une certaine distance un compagnon au moment du départ. C'est ce que le prophète a dit, expliqua l'imam Ali. Y a-t-il une telle instruction en islam? Demanda le dhimmi. Oui, tout à fait. Ça doit être à cause de telle bonne manière que les gens suivent volontiers l'islam. Atteste donc que j'embrasse ta religion. Puis il est retourné avec l'imam vers le chemin menant à Koufa. Et dès qu'il a appris que son compagnon n'était d'autre que l'imam Ali, le commandeur des croyants, il s'est converti à l'islam en sa présence. Humilité. Selon les enseignements islamiques, l'humilité est une règle de conduite personnelle qui aide à l'établissement de relations sociales saines sur la base cordiale et la compréhension. Celui qui accepte d'être humilié et comporte atteinte à sa dignité agit contre les enseignements de l'islam. La vraie humilité a été décrite dans un hadith attribué à l'imam al-Rida, comme il suit. L'humilité a plusieurs degrés. Selon un de ces degrés, l'homme doit connaître exactement son mérite et occuper honnêtement la place qui est la sienne. Il doit se comporter avec les hommes de la même façon qu'il veut que les hommes se comportent avec lui. Il doit éviter de maîtriser, maltraiter, même celui qui a un mauvais comportement. Il doit contenir sa colère et être tolérant et indulgent. Allah aime le vertueux. Selon un hadith, le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: l'aumône augmente la richesse de celui qui la donne. C'est pourquoi il faut faire l'aumône pour qu'Allah vous bénisse. L'humilité rehausse la position de celui qui en fait le monde. Soyez donc modeste afin qu'Allah vous exalte. La tolérance vous rend honorable
pardonnez donc pour que l'homme accorde l'honneur. Dans les traditions concernant les manières et la conduite du prophète et des imams, on trouve des exemples qui montrent leur humilité, mais leurs manières ne les ont jamais traversées. Elles ont au contraire accru leur popularité et rehaussé leur personnalité. Nous pouvons constater qu'ils s'habillaient simplement, qu'ils se nourrissaient modestement et qu'ils s'asseyaient avec les pauvres, saluaient les premiers et les hommes. Dans la compagnie du prophète, on ne pouvait pas faire une distinction de position haute et basse. Le prophète et ses compagnons s'asseyaient en cercle. Lorsqu'ils parlaient, ils ne se mettaient pas à la tête des hommes. Lorsqu'ils s'asseyaient, ils ne laissaient jamais un autre debout à côté de lui. Même ses serviteurs, ils les traitaient comme des amis. Ils ne permettaient pas à personne de le flatter, ni de le traiter comme étant le plus haut qu'un serviteur d'Allah. Il participait aux tâches domestiques, faisait lui-même ses achats, et ne menait une vie cérémonieuse, et vivait sans pompe ni faste. Même les gens les plus simples pouvaient lui parler librement. Il parlait doucement, il était toujours poli et souriant. C'est vrai. Ah.